Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi hazırlandım. Dışarı çıkacağım. Bugün kitap okuma kulübüyle buluşuyoruz. Ruhun tutkularını okuduk. En son bir ay, her ayda bir kitap okuyoruz. Ben tam olarak bitiremedim. Ama yorumlayacağız falan, kitap seçeceğiz. Çok enerjim yok. Dün çok yorulmuşum. Bugün biraz kendime ayıracağım. Sonra akşam da ödeve başlarım herhalde. Öyle. Hadi görüşürüz. Beraber gidelim. Oldu. Nefretin sevgi kadar çok türü yoktur. Burada mesela mutluluğu falan da ona göre tanımlamış. Ya şimdi burada hani bilmiyorum, ben mesela bunun bir tık tersini düşünüyorum yani. Ama gerçekten bir noktada haklı gibi geldi ya. İşte bilmiyorum, hani ben o yüzden dedim ya, hani biz ya belki de benim algılarım farklı, o yüzden öyle düşünüyorum. Hani demiştim ya, belki bizim kültürle farklı falan. Bence var bu arada nefretin sevgi kadar çok. Aynen yani. Yani çünkü şey durumu, kim Dostoyevski'nin sözü müydü? Ondan anlatayım. Hani diyor ki mutlu ailelerin hepsi birbirine benzer ama her mutsuz ailenin kendine göre bir hikayesi vardır. Ama o mutsuzluk burada nefretten bahsediyor. Mesela nefret, bir insanı sevmiyorsan, hani ona karşı bir sevgi duymuyorsan, ona karşı bir sevgi diyorsun. duymuyorsunuz ve bitmiştir. Ama sevgi duyuyorsan sevginin Farklı çeşitleri nedenler vardır. vardır. Farklı nedenleri vardır. Ama diyelim ben mesela yemek yenirken çıkarılan seslerden ben hoşlanmam. O yüzden mesela yemek yemek benim genelde o toplumda benim için çok büyük bir sıkıntıdır. Özellikle de böyle çok şıpırdadak yiyen biri varsa tabii ki nefret etmem. Ama onunla o ortamda bulunmak, yani anlatabildim mi? Hani biri yemek sesinden daha birine karşı olumsuz bir şeye gidebilir. Ama hani, işte bu nefret değildir. Yani Nefret nefret bence başka daha bir kinle. şey. nefret tabii çok daha ileri bir şey. Peki rahatsızlık bu. Ya tabii aynen, irite olma, rahatsız olma. Sevmemek gibi bir şey veya hani rahatsız olmak gibi bir şey nefretle karıştıramayız. Tabii. Bence nefrete en yakın duygu kin bu arada. Yani nefret ettiğine kin bu aslında. Nefreti şöyle tanımlayabilirim ben. Nefret bir şey düşüneyim. Mesela insanlara ikisinden dolayı kötü davranan insanlara nefret ederim. Ama doğru bu arada. Nefret tek oluyor. Çünkü duygu olarak tanımlayamıyorsun aslında bunu. Sadece keskin sinir oluyor. O insana hani karşı tavrı net oluyor. Aslında yani, nefreti şöyle tanımlayabilir misin? Hani onun başına iyi bir şey gelmesini istememek. ya bence o fesatlık falan oluyor. Bence de. Başka oluyor. Nefret Biraz nasıl oluyor? daha yani Nefret sevmiyorsun Bilmem. abi. sevmek değil ya. Sevgiden bir tık daha Evet. hani Onlar biraz Ben çok kişiliğe giriyor. nefret duymadığım için mesela yani bence kişiliğe giriyor, o doğru. ben kendimi hiç kimseyle bir insanın nefret duyacak kadar, bir şey nefret işte o duyacak yüzden. kadar yıpratmıyorum. Çünkü Aynen. nefretin içinde yıpranmışlık da vardır. İşte o yüzden Bir diyorum insanı hani. gerçekten o çok büyük bir noktada sevmiyorsan, ona karşı bir öfke, bir İçinde tepki tutuyorsun sürekli o hissediyorsan enerjiyi. o nefrettir yani. Çok büyük bir tepkidir nefret bence. Çok tatlı. Bir şeyler almış. Gel. Karar verdim defterine. Ay, çok karar verici. Evet, bunu çok beğenmiş. Pahalıymış. Evet, güzel ama gerçekten. Evet. Şimdi kitap okuma kulübüyle buluşmadan ayrıldım. Yurda gidiyorum. Öyle hava çok güzel, yağmurlu falan zaten. Ben bu havalarda yürümeyi çok seviyorum. Şimdi yurda geçelim. Yemek saatini kaçırdım.
Ya dışarıdan bir şey söyleyeceğim da bilmiyorum. Yemek için bir şeyler hazırlarım. Öyle. Çok güzel ama. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, merhaba. Geldim odama. Home. Nasılsınız? Şimdi bugün size şey göstereceğim. Bu şekilde. Geçen sene çok beğenmiştim bu defteri. Böyle almak istemişim ama pahalı gelmişti. Şöyle içi böyle. Çok hoş. Ya önceden mesela şöyle defterleri seviyordum. Bu benim bayağı çok sevdiğim bir defterim. Böyle içi şöyle ajanda şeklinde, kareli falan. Ama artık böyle defterleri çok beğenmiyorum. Sanki ilkokul çocuğu gibi böyle yetişkin tarzı gelmiyor yani, bilmiyorum. Daha özgür olmayı, daha üretkenliğimi kısıtlıyormuş gibi geliyor. Böyle bu tarz, bunun desenini çok beğendim. Aslında hatta gösterdiğim videoda görmüşsünüzdür. Hatta çok kararsız kaldım. Düz renk mi alsam? Çünkü sadeliği çok seven bir insanım. Yani sade her şey, yani şallarım da mesela desenli şalları takmam. Ama bunu tercih ettim. Böyle içi boş. Şiir okumayı çok seviyorum. Bu aralar artık bilmiyorum, yaş ilerledikçe neden bilmiyorum. Şiir mesela tarihiyle beraber beğendiğim şiirleri, sevdiğim şiirleri ya da okuduğum kitapları, alıntılarını mesela yazmayı düşünüyorum. Öyle güzel bir defter olacak. Bugün kitap okuma kulübümüz vardı. Onlarla buluştuk ve çok iyi geldi. Yani hani ayda bir buluşma şeklinde yapacağız. Çok ihtiyacımın olduğunu fark ettim. Çünkü şu an böyle çok enerji doluyum. Gerçekten çok yorgundum giderken. Hani bir ara şey bile düşünmek, kitap bitirmedim aslında, gitmesem mi falan. Ama gerçekten tamamıyla böyle kendime ayırdığım bir gün olması, ayda bir kere de olsa çok iyi. Kitap okuma kulübündekiler gerçekten zamanla arkadaşım olacak diye düşünüyorum. Hatta şimdi oldu bile. Çok tatlılar yani. Hani insanın kitap okuyan arkadaşın olması büyük bir nimet bu arada, cidden. Benim bu seneki hedeflerimden biri buydu. Hani bir kitap okuma kulübü ya da kitap okuma atölyesine katılmak istiyordum. Ve çok iyi geldi. İnsanın ruhuna gerçekten iyi gelen bir şey ve kafanızda uyuşabilen insanlar bulduysanız, başkasının seninle okuduğunda aynı kitabı ne düşündüğünü duymak. Yani sende bambaşka düşünceler ve ufuklar açıyor, vizyonunu geliştiriyor. Kesinlikle bunu yapmalısınız bence. Mesela ben bu kitabı bitiremedim. Ruhun Tutkularını okuduk. Şu okuduğumuz kitap. Benim söylediğim bir kitaptı ama hani felsefi kitaplarını ben çok yavaş okuyorum. Sindire sindire okumak istiyorum açıkçası. Hani yalap şap kitap okudum bitti falan değil. Zor bir kitap gerçekten. Öneririm ama hani küçük yaşlardaysanız alacağınız çok şey yok diyebilirim bence. 20'li yaşlarda okunması gereken bir kitap. Ben mesela 22. sayfaya kadar gelebilmişim. Çünkü gerçekten çok düşündürüyor beni her sayfasında. Böyle bakıyorum mesela, kitap okuyordu, yarım saat olmuş ama sadece 5 sayfa okumuşum. Öyle olduğu için çok vaktimi alan bir kitap oldu. Ama mesela sohbet ettik bununla alakalı.
güzeldi yani. Hani çünkü hayatta senin sorgulamanı sağlıyor. Mesela Descartes'in düşünceleriyle kendi düşüncelerini karşılaştırıyorsun. Bir felsefede böyle ışıklar yanıyor falan. Felsefe zaten çok güzel. Bana felsefeye gerçekten çok ilgim. Hayatım bu döneminde felsefeye çok sardım. Çok ilgimi çekiyor. Bence insanoğlunun ihtiyaçlarından biri olduğunu felsefenin düşünüyorum ben. Mesela bu kitabı da okuyordum. Kedi Felsefesi de John Gray. Şöyle bir kitap. Bunu da hala bitiremedim ve uzun süredir bu kitap da elimde dolaşıyor, sürünüyor yani. Bitireceğim umarım ki. Güzeldi yani. Bugün bana çok iyi geldi. Bu şekilde. Şimdi yemek söyledim. Yemek yiyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Size böyle aktarmak istedim bugünümü. Ben çok tatlış bir defter aldım. Böyle I'm just a girl yani. Kadınlar gerçekten ve bence her insana küçük şeyler mutlu edebilmeli. Hayatta küçük anlardan memnun olmalıyız diye düşünüyorum. Yoksa diğer türlü mutluluk çok zor. Mutluluk insanın kendi elinde.